Yog tsoom phooj ywg yog tsaus ntuj lawm ces yuav los tsis pob kwv noj. Seb nej puas muaj leej twg nrog kuv noj na, kuv tsis peb lub os. Peb lub diam na pob kwv. Hmo no ces kuv niam kuv txiv lawv mus puag pem toj siab tas, lawv mus rau pem Laus Kaib tas, tshuav ib leeg nyob tsev xwb os. Ib leeg nyob tsev xwb, ntshai ntshai dab tsis pob kwv noj xwb na. Es leej twg xav noj pob kwv no ces tuaj ntawm peb os los peb tsis muaj dab tsi nqaij pob kwv os. Ib pliag tsis tau siav ces kuv yuav muab noj rau sawv daws tau saib thiab qab li cas na. Peb pob kwv dawb zoo heev os. Tseem mos mos na, tsis tau laus heev na tej lub no na. Li ib as thiv thiab mas thiaj noj nyog na. Tiam sis mas kuv nqhis lawm ces kuv ib noj xwb os. Nej leej twg tsis muaj pob kws noj los tuaj nrog peb noj. Ua no kuv niam kuv txiv tsis nyob tsev tag kuv ib leeg xwb ntshe kuv yuav noj tsis hnov qab kiag li os cov phooj ywg. Nej leej twg hnov xwb tuaj na. Pob kws os, tsis pob kws noj cov phooj ywg. Tsis yuav qab heev li os, thib no yus ib leeg nyob tsev xwb os. Tsis muaj leej twg tuaj nrog yus nyob ua ke kiag li, thiab yus nyuam qhuav pem Suav teb los rau xyoo no xwb tsis muaj leej twg kam tham yus li, tsis muaj hluas nkauj tham, tsis mus tham hluas nkauj li. Nrog lawv cov me nyuam ntxhais nyav ti ces lawv tsis muaj tus nyiam yus, yus ces tuaj laus laus na, muaj 20 xyoo lawm. Ces ntshe yus kawg nrog laus mus kom tag tiam neej no xwb os. Es yus ib leeg tsis pob kws noj tsis tas yaum leej twg li. Kheev muaj tej tus hluas nkauj mas ntshe hmo no kuv yuav coj nws tuaj nrog kuv noj pob kws ib hmos ntag. Yus ib leeg tuaj tsis pob kws noj xwb os. Leej twg kam ua kuv tus hluas nkauj ces lig lawm tuaj qab na, tuaj nrog kuv noj pob kws os. Nej puas paub ntawm no nyob qhov twg? Ntawm no ces yog nyob pem thaj teb na. Kuv ib leeg xwb os. Tsis lom zem kiag na, ib leeg tuaj xwb os. Yuav muaj hnub koj yuav tig los hlub kuv, kuv thiaj xaus ntawv ruj rawv tuaj mus rau koj. Tiam sis xav tsis txog tias koj twb muaj hluas nraug. Txawm tias kuv xav tau los ntshe tsuas yog hauv npau suav. Ntuj yuav nkauj mob cov xab mais no es neb txhua tus, tus twg los yog tus muaj tus hlub tas li lawm. Nraug laus li kuv no, ces ntshe nej yuav tsis au. Nees nkaum lub xyoo lawm os, twb tsis paub txog kev hlub nws yog li cas. Chim siab tshaj plaws. Ua 20 lub xyoo lawm tsis tau muaj dua ib tug hluas nkauj a, tu siab tshaj. Leej twg pom cas ua tus hluas nkauj es tuaj kuv ci pob kws pub rau noj. Nco ntsoov tias ua kuv tus hluas nkauj ces tau noj pob kws kiag, pob kws qab tshaj na. Ua me nkauj mob kheev lam koj los koj ua kuv tus hluas nkauj nyob rawv ntawm kuv ib sab. Yam li hmo no ntuj teb tas mob ces kuv yuav puag koj pw. Tam sim no pob kws siav na, ces kuv noj pob kws na. Tab tom ci lub ntawd thiab, ces tsis tau siav, noj lub no ua ntej na. Qab heev na, pob kws nplaum no, nej tus nyiam ces tuaj na. Cov phooj ywg, peb cov aub nqhis, peb cov aub tom tom. Kuv noj kiag tsis qab xwb ces aub twb nqhis. Ib pliag saum toj kuv noj pob kws tas, kuv noj pob kws tag lawm kuv nyeem kuv zaj paj huam tag, thaum tab tom tav su ne yom, kuv los sau, ces kuv yuav nyem peb noog, nyem tau tsis zoo peb lam noog ua si na. Cov phooj ywg, hais li no, yog nej pom kuv zaj video no thiab kuv lub YouTube tawm na yom, kuv tshooj YouTube tawm na. Nej pab mus nias tshab nqa thiab nias lub taub teg like no rau kuv na. Peb Hmoob Nyab Laj ces peb nias đăng ký no yom, peb yeej paub kawg na cov phooj ywg na. Peb yog tub ntxhais hluas xab maim nim no, tus twg yeej txawj đăng ký na. Nej yeej pab mus nias ib teg đăng ký rau kuv thiab nias lub taub teg like rau kuv tom ntej no yog tias kuv tshooj YouTube ho qhib tau tias nyiaj lawm no ces kuv lam ua tej zaj movie rau peb tau saib yom. Kuv yeej ntseeg tau tias nej pab rau kuv na, kuv yeej ua movie rau peb tau saib na. Nyob rau kuv lub siab kuv xav, kuv xav tias yuav ua ib co me nyuam tsev nplooj noj kuv ntxim los yog tias nplooj nqeeb yom. Zoo li peb Hmoob txheej thaum ub ua tau cov tsev nyob rau kho kho siab thiab nyob tau luam yaj zoo nkauj tshaj plaws no. Ob peb lub tau ua movie no tiam sis mas vim kuv tshooj YouTube pheej tsis txawj nce, nej lam pab kom nce mas tej zaum kuv ua tiag na. Kuv yeej xav los ntev lawm tiam sis vim tias mus tsis raws yus lub siab xav li. Yog tias tshooj YouTube qhib nyiaj lawm mas tej zaum kuv mus raws tiag. Nej twg pom ces pab tshab nqa kuv tshooj YouTube tom ntej no, tej zaum yog nrov lawm kuv kuj yaum koj tus pab tshab nqa kuv tuaj nrog kuv ua thiab. Ua kom lom zem xwb thiab ua kom peb Hmoob Nyab Laj kuj muaj ib tug zoo li kuv ua movie thiab na. Yog nej tsis pab ces ntshe tom ntej tsis pom li os. Ces tam sim no yuav los nyeem, tam sim no yuav xim los nyeem seb kuv zaj paj huam kuv sau xaus li cas na. Zaj paj huam kuv sau no muaj lub npe hais tias paj huam ntsuag nyiag hlub koj no ne. Nej los noog tau ke, nrog kuv noog ke phooj ywg. Ntsuag tawm rooj plaws tuaj mus ncig txog, pom koj ib muag koj na lub zam ib yeev, tam ntua Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm ua rau kuv txiv leej tub lub siab nyob tsis tus. Xav txam ncauj hu los vim yog khaub vab tsis phim khaub nplooj, niag tsov tsis phim niag ntxoog. Kheev lam zoo li zaj dab neeg cia koj ua xeev laus ntxhais ntxawm, ho kuv ua tub ntsuag wb mam sib hlub sib puag nyob rau nruab zoov nruab txuag xwb os nkauj Hmoob aw. Tiam me neej no ntshe av yuav pob toj roob hauv pes yuav nphau, ntshe yuav tuav tsis tau koj los ua kuv me nplooj siab. Cas txoj kev hlub khiav raws tsis hauv kuv nruab siab, cas ho tsis zoo yam li teev dej iab, tsis haus lawm ces ho muab hliv tseg. Tiam me neej no ntshe yuav khaws koj txoj kev hlub cia ua ib txoj kev nco raws hauv kuv nruab siab mus tsis muaj hnub ploj. xyov yuav tas li twg, hlib thiaj nruab av thiaj npog, thiaj li tsis pom koj daim duab nyob rau hauv kuv ntsiab muag lawm xwb os me nkauj Hmoob. Ntshe yuav laj tau mus kom txog hnub av loj dag quas, es ua ib siab txog txhua tsav txhua yam nrog txoj sia txoj pa yaj ntxhi mus, yam li tus dej ntws mus tsis rov qab los lawm. Thaum kawg no, thov kom nej cov me nyuam ntxhais ho pab hlub peb cov me nyuam tub thiab thov txhob cia peb cov me nyuam tub nyob kho kho siab, vim tias tus neeg nyob ntawm no tab tom kho kho siab heev li os ib tsoom phooj ywg. Lam nyeem dog dig xwb twb tsis zoo thiab nej lam noog na. Yog tias nej nyiam noog lwm zaug ho comment tuaj qab na, thiab nco ntsoov hais tias nias lub tuab tes tib no rau kuv thiab nias tus đăng ký rau kuv na, kom txaus li 1000 leej neeg ib ces kuv ua movie poj ntxoog niag qaum qe los ua movie tias neeg txom dab tom neeg os. Rau sawv daws tau saib na. Ces tam sim no tab tom cia pob kws thiab ib pliag mam rov qab los thaij rau peb saib dua na. Thiab muaj sij hawm no ces kuv mam li los xau ib zaj paj huam dua rau peb sawv daws tau noog na. Kuv kuj xau tsis tau zoo thiab vim tias hnub no kuv nkag nkag mus txog hauv YouTube na, noog noog lawv cov paj huam lawv sau no kuj zoo thiab, kuv kuj nyiam nyiam thiab ces kuv kuj lam sau sau tau dog dig ntsuav ces coj los thov pub rau sawv daws seb puas muaj leej twg thuam, puas muaj leej twg cem, puas muaj leej twg qhuas, puas muaj leej twg nyiam li ntawd xwb. Ua tsaug rau sawv daws na. Ib pliag mam rov qab thaij dua noj pob kws dua.